Oke guys, ini part terakhir ya. Ini kita isi freon dulu. Setelah tadi kita isi freon ini, kita lihat hasilnya. Coba kita lihat, kita buka pintunya. Ini dia. Nah ini, alhamdulillah beku ya. Itu ada asapnya, kayak asap, model asap, tapi pembekuan ini sebenarnya. Ini coba lihat, perhatikan baik-baik. Ini dia. Nah ini sudah beku ya, siap buat dipakai lagi ini. Nah itu saljunya itu, bukan ini ya, ini salju. Alhamdulillah clear, siap dipakai buat bikin es batu lagi. Langsung kita kirim ke yang empunya rumah. Terima kasih.